Selim Paşa'mızı, selam dualarını razı ediyoruz. Cenab-ı Hak ibadetlerinde salih, ibadetlerinde nasıl eylesin. Güzel bir şekilde askerleri yapabilsin güzel kardeşimiz. En yakın zamanda da bu hizmetlerimizi de inşallah elimize getirdikten sonra Cenab-ı Hak kendisine hayırlı, saliha bir hanım nasip eylesin. Böyle bir hanım nasip eylesin, kendisini cennete götürebilecek bir hanım nasip eylesin. Kötülüklerden uzak olsun, güzellikleri ihsan eylesin. Peki kamil oturmuş bir hanımefendi nasip eylesin. İnşallah Cenab-ı Hak hayatın hizmetlerine kaybetmesin. Buraya da birlikte gidelim. 2020'nin 9 Ocak 2020 Perşembe sabah namazının mukabilinde dua ediyoruz. Görüşmek üzere. Ha? Ne diyorsun? Beytullah'tan selamünaleyküm. Bugün 2020'nin Beytullah'tan selamünaleyküm. Bugün 9 Ocak 2020 Perşembe sabah namazının mukabilinde Beytullah'tan sizlere selam ediyoruz. Dua ediyoruz. Ve burada sizleri özlüyoruz. Cenab-ı Hak bu hasretinizi gidersin. Döndüğümüz zaman da buraları özleyeceğiz ama şöyle bir durum var ki bir süre dua ediyoruz. İnşallah buraya birlikte geliriz. Dedemizle, babaannemizle, annemizle, babamızla birlikte geliriz diye dua ediyoruz. İnşallah bu duamız kabul olur da buralara hep birlikte gelir. Beytullah'a tavaf ederiz. Efendimiz'i selamlarız. Beytullah'a Kabe ölçüsünü üstürürüz. İnşallah burada birlikte zemzem içmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Allah'a emanet olun.